Jora sokpaikha takhuk song changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song pakuri sorlainani. Jora sokpaikha takhuk song changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song pakuri sorlainani. Himlainai thansani lama, khailainai paithakni choba. Himlainai thansani lama, khailainai paithakni choba. Jora sokpaikha takhuk song changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song pakuri sorlainani. Jora sokpaikha takhuk song changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song pakuri sorlainani. Sakno bedogwi rwkha bubagra le bini, nini ani thansani chobani bagwi. Sakno bedogwi rwkha bubagra le bini, nini ani manthaino sanani bagwi. Thansa wngwi choba khaiwi hano narwknai, hani bagwi sakni thwino riwi kwlangnai. Thansa wngwi choba khaiwi. West district ni 10,000 target, tabuk jora khobor manmani 8,500 theke 9,000 bike rally phai manjak phaibaikha. Chini joto Tiprasani thansani phan, bubagrano phan rwna bagwi, bubagrano bwskang salo kwplai khaina bagwi, bubagrano logi rwna hinwi phaibaikha. Chwng miya bo nukha, chwng Khowai district o omtwino, Sipaijala district o omtwino, chwng ebong bwskang salo bo oino oino district o chwng o bike rally no organize khlainai. Orono sijago je Tiprasa tabuk thansani phanno bubagrano logi rwi tongkho, ebong bwskang salo bo bono ukulugo phan rwnai, ebong bwskang salo bo chwng khe thansa khe tongkhe, ek khe tongkhe, chini manthai sokthai chwng manai bubagrani bisingo. Sir, Lemosarani simi o bike rally chengsa tongmani. Khowai, Lemosarani simi chengsa tongmani, tabuk Kamalaghat jora sokpaikha, borok bangmani bagwi. Borok bangmani Lemosarani simi Kamalaghat jora pura line bangwi thangkha. Omo hai kok kwcharnai tini paithakni o lukurokno. Omono jotono thansa tongdi, ek tongdi, thansa tongkhe se, ek tongkhe se chini manthai sokthai chwng manai. Hambai sir. Sir, tini West District ni rally je pal khungtham bwswk jora tiyari khaijak tongmani. Obo Khowai ni sai tabuk West District o bobo hai nugwi tongkha sir? Khowai District bai, chini o West District o belai kaham. Chini joto lukurok chini bubagra logi o. Chwng just jora simi naising tongo bubagra kwplai khaina bagwi. No doubt. Chini Khowai wngthung, West wngthung, Sipaijala wngthung, North wngthung, South joto jagano only bubagra. Ang se joto bubagra phai tongo. Bubagra ni yak theke abo kwchangma. Le register khaisino. Hwnkhe Lemosarani simi ready khaise khaise tak se joto Kamalaghat sokpaikha. Omo belai kheno kolok. Tai bo se phai tongo. Hambai. Lukurok tamo kok kwcharnai tini no. Thansa tongdi, kwrak tongdi, bubagrano logi ri tongdi, haikhe chwng salsa chini bebak manthaino chwng phirogwi mannai. Okay, hambai sir. Jora khe. Kok kwchar, lukurok se chwngno kok kwcharo, just khe norok phaigra di hinwi. Chwng lukuno kok kwcharna nangya, lukurok tabuk kha sijak. Chini ha bubagra sara chwngno mwthangwi manai kebo kwrwi. Chini ha bubagrano chwngno mwthangnai. Chini 2026 ni kuno fight kwrwi, 2026 o chwng haino kwplai. 2026 o chwng haino kwplai, omo kuno mithikjaknai kok kwrwi. Tabuk 2028 ni naharmung. 2028 o chwng baigwi chini Tiprasani mukhyamantri swnamnai. Tiprasani bisingo bubagrani baigwi mukhyamantri swnamnai. Chini ADC jeta bill pass khaimani, amo bastobayon khaina khe chini oro ha bubagrano mukhyamantri chanangnai. Ha bubagrano mukhyamantri chanana bagwi chini Tiprasarok tabuk chango ri khajak, chango chang khajak, khorogo bo risa sorjak, just khe bono chwng 2028 o chwng sorkar, rajya sorkar swnamnai, swnamnai. 2026 ni bagwi chini fight kwrwi, chwng haino kwplai. Sir, tini bo nokha salthamni bagwi rally khlaijak tongo. Tini West District o bobo hai nojor nukha? Amo sajaknai kok kwrwi, aswk khe jonosobha no aswk borok bangya. Chini bike rally aswk bangwi tongo, manwi no orono sijagwi tongo. Bongni 100, chini 1000 ya, chini khe 10,000. Tabuk bo oro kwrwi kwrwi mani 8-9 hajar bike sok paijak, West District bai luajijak. O bike rally o joto phainai rokno chwng kha kuphur bai bubagrani yaktwi ang rokno hambai ma yapharo. Hambai sir.